Kare pa rii ki peny, ludito ma meya macalo Justice Owiny Dolo kacel ki Ambassador ma meya ma tye ma woko. An aa ka penyowu ni wun wutye ka wot me roco te ker pa Acholi. Aneno bene iya yom ladit wot me lira tye kany. Ci ladit wiwa mono macalo loyo wi weli me Acholi macalo Rwot Acana en tye kwene? Ye lukuni kede degi apwoyo tutwal. Charles Oding openyo lok kom lawi rwodi. En penyo en lok acel ni, Mito niang ni an acung kwene? An acung pi kuc. Cung pi kuc i Acholi. Pien gin ma gin tye ka telle iye an bene pe aniang tyene. Ento myero kinong jo ma cito penyogi, dok bene gin rwodi myero guye ludito Acholi ocit owiny. Ka ladit Acholi ma gin tamo ni myero pe obed kunnu, ci giwaco ni, Aa, ka oto Manace wan pe wamito, ci Manace waco ni, Manace in pe ibedi. Amaca Peter dok wan waye, ngat munyo wan waye. Ci gin ludito onongo Rwodi Acholi myero guwor ludito Acholi. Labongo dano Rwot bedo pe, Rwot labongo kiketo wun jo lyero pe, Rwot labongo pe bedo Rwot adyang, pe bedo Rwot ayat, pe bedo Rwot awinyi me i lummi. Rwot labongo tye rwodi pa dano en mulwongowu bino kany, gulwongo dyangi, gulwongo winyo, olwongo wun jo lyero aye bino kany ka winyo lokwa. Ci dong rwodi otim ber. Gubed piny ki ludito, dok i cik acoli, i cik acoli, ludito aye tiro rwodi, ludito ma co, ludito ma mon, gin aye tiro rwodi. Awinyo jo mukene weng giwek lok ki bot rwodi, ngat eni me pacoli. Rwot tek, nongo lwakke tye matek. Ka lwakke goro, en ma winyo wan wakok kombeddi-ni. Ka nen Acholi tye ma Acholi tye ki kero, Acholi ladit wot Acholi keken romo kedi ot mo madit ma pe rum apar iye. Ka nen wan watek calo luloka ma wanongo ciling milion 20 mwaka ki mwaka, wagedo ot ma ka ibino kadi man rwot pa Acholi wa nigo. Kit ma kwene, kit ma liro loko. Kit ma kwene, kit ma payira, kit ma pato, kit ma kot. I kit jami ma wan wamito ni watim aye ni wabed ki kero. Pien ka waworo wodiwa, ka waworo litinowa ma wayerogi me cito i paliament, i distrik, i sub-county, ci wabedo matek adada. Ci peny pa jalo ni imito nyo pe imito ni penya ka amito wot pa tongo ci agammi. Pien rwot pe tye pa tongo en aye angeyo. Telle pe iye lok me rwodi pa tongo telle peke. Eno ni aromo gammi.